za wszystko. Za wychowanie, za ojca i mamę. Wers numer 1 dla was. Życie jest największym darem. Nie zawsze było normalnie. Ten wymarzony do mnie ważny, czego brakowało. Zawsze miałem własny kąt. Za ciebie, kochanie, jesteś na pierwszym miejscu. Za co dobrze wiesz, za nadanie życiu sensu. Wiem, że we mnie wierzysz i pójdziesz za mną w ogień. Ja będę o was dbał, obiecuję, nie zawiodę. Za przyjaźń, wobec tego nie doszedłbym nigdzie. Choć z roku na rok coraz mniej nas na tej liście. Z każdej sytuacji wspólnie znajdziemy wyjście. Jeszcze parę zwycięstw, razem będziemy na szczycie. Za siłę, energię i nadludzką motywację. Kiedy wszystko się sypie, ja znajduję mokry piasek i buduję z niego zamek, który przetrwa każdą burzę. Zawsze na powierzchni, wbrew logice i naturze.